Jesteśmy w Katowicach w lokalu Nowy Decameron. Właśnie tutaj, w tej niezwykłej przestrzeni twórczej, poznacie naszą dzisiejszą gościnę. Czy znacie takie pojęcia jak psychodietetyk albo trener żywienia? Ja, zanim poznałam Marzenę Żurek, też nie za bardzo wiedziałam, z czym to się je. Poznajcie zatem tę wyjątkową osobę. Marzenko, na Twoim profilu w mediach społecznościowych czytamy, co następuje. Psychodietetyk, coach zdrowia i żywienia, autorka książek i artykułów, menedżer kultury. Czy mogłabyś opisać nam tak bardziej szczegółowo, na luzie, czym się dokładnie zajmujesz i wyjaśnić też te pojęcia psychodietetyk i coach żywienia? Oczywiście, ale to jest bardzo trudne pytanie, czym się zajmuję, aż chcę się powiedzieć troszkę wszystkim, ponieważ wymyśliłam sobie to, nie ukrywam, tak, że połączyłam te różne specjalności w jedną, która tak naprawdę polega na takim reedukowaniu żywieniowym zarówno dzieci, jak i dorosłych na wszelakie sposoby. Jeśli chodzi o samo pojęcie psychodietetyka, to jest to taka osoba, która pomaga najczęściej osobom, które mają nadmierną masę ciała, zgubić trwale kilogramy, czyli pomaga zmienić nawyki żywieniowe. Czyli można powiedzieć, że poza takim typowym dietetykiem, który rozpisuje jadłospis i poniekąd mówi: drogi pacjencie, jedz tak, a spotykamy się za miesiąc i będzie ten, dajmy na to, 2-4 kg mniej. Ja bardziej działam na zasadzie takiej, że po prostu ustalam z osobami, co lubią, czego nie. U mnie są to bardziej przepisy takie pod kątem preferencji żywieniowych, a ta sfera psycho to jest po prostu rozmowa. Dojście do osoby, dojście do tego, jakie są w ogóle przekonania o jedzeniu, bo my nawet nie zdajemy sobie często sprawy, jak wiele rzeczy ukrywamy pod tą powłoczką jedzenia, czy to słodyczy, czy to słonych przekąsek, tłustych, prawda? I to też jest ogromny, myślę, ogromny problem naszego społeczeństwa obecnie. Z kolei jeżeli chodzi o coacha żywieniowego, no to tutaj bardziej trener, tak? Trener żywienia, więc też bardziej podejście psychologiczne, które również w tym łączę. I jeżeli chodzi o menadżera kultury, tak, to jest też taka bardzo spontaniczna historia, kiedy to postanowiłam w inny sposób edukować dzieci, niż robi się to tradycyjnie. Bo ja już prawie 10 lat zajmuję się żywieniem i właśnie wspieraniem osób w różnym wieku w zmianie ich nawyków żywieniowych. I również uczęszczałam na wszelakie właśnie eventy, spotkania z dziećmi w szkołach. Jednak kiedy dla mnie samej stawało się to nudne, mimo że starałam się to dzieciom pokazać, wiadomo, w jakiś ciekawy sposób, no to wpadłam na pomysł, że trzeba to troszeczkę odświeżyć. Akurat miałam od niedawna wówczas kotka i tak zaczęłam się przyglądać jemu, jego zachowaniom, tym, co robi. Zaczęłam myśleć o dzieciach, że dzieci przecież kochają kotki. Gdzieś te zachowania my ludzie mamy bardzo podobne do zwierzaków i tak właśnie powstała pierwsza książka dedykowana właśnie dzieciom o zdrowym odżywianiu, gdzie bohaterem jest kotek. I tak właśnie ta kultura już myślę na stałe, spontanicznie weszła w tą moją działalność. Oczywiście nie byłabym sobą, gdybym jeszcze za chwilkę nie zapytała o kotka. Tak. Jednak kontynuując jeszcze właśnie ten wątek dzieci i dorosłych, bo pomagasz wszystkim. Jakie są i z czego wynikają obecnie problemy żywieniowe wśród dzieci, ale i wśród dorosłych? Tutaj tak naprawdę można powiedzieć o tym, że zarówno dzieci, jak i dorośli borykają się po prostu ze złymi nawykami żywieniowymi, tak? Niestety rodzice, którzy gdzieś podjadają słodkości, niekoniecznie jedzą ten obiad razem, całą rodziną, prawda? Tylko jak coś zjesz, to będzie dobrze. No, gdzieś przekazują to swoim dzieciom. Ja wiem, że niechcący, ale niestety one chłoną jak gąbka. I tak naprawdę tu chodzi właśnie o te nawyki żywieniowe, bo gdybyśmy dorośli pokazywali dziecku, prawda, jak to robić, chodźmy razem, prawda, ucztujmy to w taki sposób zdrowy, wybierajmy razem zdrowe posiłki, prawda, zdrowe produkty, róbmy coś razem, to na pewno łatwiej byłoby także tym dzieciom po prostu wykazywać się takimi dobrymi, trafnymi wyborami i pielęgnować te zdrowe nawyki. Więc myślę, że tak naprawdę to bierze się stąd, a tutaj takim winowajcą jest chyba pośpiech, jest chyba to życie właśnie w biegu, w pośpiechu, w stresie, gdzie myślimy, że coś włożymy do tego żołądka, będzie ok, ale budzimy się na przykład za rok, 5 kg więcej, prawda, za 2 lata 10 i dopiero wtedy zaczynamy sobie zdawać sprawę, że coś nie zadziałało.
To w tym momencie chciałabym właśnie wrócić do książek. Wydałaś już 3 do tej pory. Żywieniowe przygody Tobiego Kotka Psotliwego, moją ukochaną książkę. Bardzo dziękuję. Ale też 10 czynności dla zdrowotności i to są właśnie te książeczki dla dzieci, ale też dla dorosłych. Wydałaś Dietę dorosłego człowieka. Gdzie, w jakiej formie można te książki nabyć? Książki można nabyć na moich stronach właśnie internetowych dotyczących książek. W przypadku książek dla dzieci jest to www.przygodytobiego.pl, a w przypadku diety dorosłego człowieka www.dietadorosłego.pl. Ponadto są także dostępne na Allegro. Jeżeli chodzi w ogóle też o same książki, to tu bym troszkę sprostowała, że książki o kotku również mogą być dla dorosłych, takich bym powiedziała kociarzy typowych, bo nie ukrywam, że wiele osób, także dorosłych, je preferuje, dlatego że tam są naprawdę z życia wzięte historie kotka Tobiego. Zgadza się. Czytałam, potwierdzam. Jak najbardziej. No i też jestem kociarą, więc oczywiście... Wszystko jasne. Dokładnie. No i właśnie o Tobim chciałam jeszcze troszeczkę porozmawiać. Można powiedzieć, że jest maskotką Twoich wydawnictw, ale też mediów społecznościowych. No i skąd pomysł na to, żeby to Tobi właśnie stał się twarzą tego, co robisz? No bo ja wiem z doświadczenia, że koty ciężko nakłonić do takiej restrykcyjnej diety. Oj tak, są bardzo wybredne. I właśnie myślę, że dlatego, bo przecież dzieciaczki też są wybredne, prawda? A tego nie zjem, a czasami to podanie, prawda, inne podanie w innej formie jest w stanie dziecko zachęcić. I nie ukrywam, że z moim Tobisiem jest podobnie, mam nadzieję, że tego nie słucha i tego nie zmieni, bo też... To troszkę jest przykre, co teraz powiem, ale raz miałam taką sytuację, że po prostu spojrzałam na składy karmy dla kotka, która była bardzo dobra i tutaj na ogromny plus, a niestety my często, ludzie, mamy dużo gorsze składy produktów, które spożywamy. I to jest tutaj troszeczkę takie, prawda, przykre mimo wszystko, że gdzieś jednak te kotki, bardziej staramy się dbać o te zwierzaki, one jedzą lepiej, zwracamy na to uwagę, o tym się coraz więcej mówi i to jest też bardzo dobre, natomiast o sobie zapominamy. I tutaj znowu tak staram się zawsze właśnie podczas rozmów i mówienia o tym, skąd kotek, no bo jednak, tak jak dbamy o te zwierzaki, zadbajmy o siebie, prawda? Więc nawet tutaj wybierajmy to, co jest zdrowsze. Też czytajmy, jak czytamy, że nasz kotek na przykład, tak jak mój, uwielbia kangura, to tylko muszę takiej karmy szukać i wtedy patrzymy, ile tego białka mamy, prawda? Ile jest mięsa, ile jest dodatków, bo najlepiej, żeby ich nie było. To tak samo sprawdzajmy nasze jedzenie i kupujmy, wybierajmy dla siebie równie dobrej jakości, więc mogę powiedzieć, że Tobi ewidentnie wpisuje się tutaj w zdrowe odżywianie. Zgadza się. Drodzy Państwo, dbajmy o siebie, bo nasi pupile potrzebują nas zdrowych i pracujących po 8 godzin dziennie. Dokładnie. Ktoś musi zarobić na karmę. Na zachcianki, dokładnie. Przejdźmy teraz do warsztatów, które z ogromnym sukcesem prowadzisz. Też właśnie dla dzieci, ale i dla dorosłych. Jak często i gdzie można Cię zastać? Jak się zapisać na te warsztaty? Oczywiście, są różne formy. Generalnie prowadzę takie różne spotkania, warsztaty, spotkania autorskie w całej Polsce i to na bieżąco są takie informacje na moim fanpage'u. Natomiast właśnie taki najnowszy projekt to są warsztaty właśnie żywieniowe online, które już tak naprawdę prowadzę od roku, natomiast zobaczyłam, jakie jest ogromne zapotrzebowanie i radość dzieciaków, bo robiłam to dla właśnie takich szkół, a więc było to tylko przeznaczone dla wewnętrznie uczniów, na przykład szkoły w chmurze. To też właśnie od przeszło już miesiąca może każdy zapisać się na nasze warsztaty. Może tego dokonać właśnie poprzez formularz dostępny na www.zdrowieta.pl. Tam również można znaleźć specjały, które razem robimy. Ja już może zdradzę, drodzy Państwo, takie specjały również robiły pociechy z ogromnym sukcesem. Smakowało wszystkim. Potwierdzam, sama korzystam z Twoich przepisów, więc tutaj własną duszą całą się podpisuję pod tym, co mówisz. 28 czerwca tego roku, bo tak wystalkowałam na Twoich mediach społecznościowych, oficjalnie zostałaś menadżerką kultury. Czy mogłabyś nam powiedzieć, na czym to dokładnie polega?
Oczywiście. Na pewno od razu polecam ten kierunek osobom, które w ogóle interesują się właśnie kulturą, tym jak odbywa się właśnie cała ta, bym powiedziała, otoczka, prawda, organizowanie różnych imprez, czy też po prostu samo zachęcanie też w różny taki sposób, teraz jak najbardziej online, dorosłych czy dzieci do udziału właśnie w spotkaniach. Tu właśnie jakby zachęciły mnie poniekąd do tego moje pozycje książkowe, tak? Chciałam się troszeczkę w tej kulturze lepiej odnaleźć, jako że już kolejny rok na zaproszenie różnych właśnie instytucji, czy to bibliotek, czy to różnych szkół jeżdżę, to też, żeby wiedzieć, jak z najwyższą taką starannością i pieczą móc to wszystko organizować. I to naprawdę był strzał dziesiątkę, bo można się tam było bardzo wielu ciekawych rzeczy dowiedzieć. Opieka, Pani Marii, Pani Mario, ja ciągle o Pani pamiętam, nie mogę nie wspomnieć, cudowna opiekunka właśnie kierunku na Uniwersytecie Warszawskim i na pewno osoby, które chcą, dużo się tam nauczą i naprawdę wyniosą wiedzę taką, która będzie dla nich niezbędna w odnalezieniu się właśnie w tej sferze. Wracając do tematu jedzenia, ale jednocześnie pozostając przy temacie kultury, temat, który musiał się tutaj pojawić, czyli tradycyjna śląska kuchnia, która oczywiście wzięła się z tego, żeby zaspokoić potrzeby żywieniowe osób ciężko pracujących fizycznie. Także mamy kluski, sosy, mamy dużo dań mięsnych, mamy dużo tłuszczu. To jest generalnie dieta wysokokaloryczna, ale wiadomo, że dawniej ona miała, mówiąc krótko, więcej sensu. Jak ona się ma do współczesnych realiów żywnościowych i czy fani tej kuchni, którzy mają pewne ograniczenia dietetyczne, borykają się z różnego rodzaju schorzeniami, mogą coś zrobić, żeby mimo wszystko te specjały konsumować? Tak, oczywiście. Na wszystko odpowiedź brzmi tak i już powiem, jak to można w ogóle połączyć w jedną całość. Generalnie nadal na pewno jest wiele osób, szczególnie mężczyzn, prawda, którzy ciężko pracują i jak najbardziej wysoka, taka bardziej pod kątem energetyczności dieta jest im wskazana, ale z drugiej strony zastanówmy się, czy akurat taka ilość tłuszczu jest dobra dla ich zdrowia, prawda? Bo dawniej nawet się o tym nie mówiło, prawda? Jadło się, co po prostu było w ogrodzie, co można było sobie kupić i nikt o tym nie myślał. Jednak teraz, widząc niestety za oknem pandemia, coraz bardziej nawet postępująca, w ogóle mam tutaj na myśli otyłość, tak? Nadwaga, ale także inne choroby dietozależne, o których myślę też będzie warto powiedzieć. Jest tego coraz więcej i musimy jednak o tym myśleć, bo będziemy żyć po prostu krócej na własne życzenie. Dlatego, jeżeli lubimy taką kuchnię, to jak najbardziej, ale starajmy się ją może nieco odchudzić, może zamiast 10 łyżek oleju dajmy 2, też będzie smaczne, też będzie wystarczające i może nie codziennie, tak? Szczególnie zwróćmy uwagę tutaj na osoby, które mają bardziej taki siedzący tryb życia, siedzącą pracę, a jednak bardziej chcą zjeść coś takiego, bo pamiętają z dzieciństwa, prawda, bo gdzieś te wspomnienia, te inne funkcje jedzenia, niekoniecznie, prawda, ta potrzeba fizjologiczna wtedy bierze górę, to myślę, że wtedy taka niedziela, niedzielny obiad od czasu do czasu nikomu nie zaszkodzi, natomiast na pewno nie za często, no bo jednak patrzmy na to nasze zdrowie i na tą naszą kondycję, żebyśmy mogli jak najdłużej cieszyć się sprawnością. To teraz przejdźmy do tej drugiej strony, myślę, całego spektrum, bo coraz więcej ludzi, zwłaszcza młodszych, decyduje się na dietę wegańską lub wegetariańską. Wiadomo, różne ich odłamy. Co byś poradziła, zwłaszcza tym początkującym? No bo wiadomo, zwłaszcza przy diecie na tyle restrykcyjnej, ale i radykalnej jak wegańska, łatwo po prostu zrobić sobie krzywdę, a intencje są jak najbardziej szlachetne. Dokładnie. Szczególnie tutaj jest bardzo istotne, żeby zwrócić uwagę na nastolatki, prawda, które samodzielnie chcą sobie zmieniać dietę i niekoniecznie wiedzą, o co chodzi. Na pewno na początek poradziłabym, aby po prostu sprawdzić, czy będzie nam smakowało wegańskie jedzenie w takiej postaci pełnowartościowej, prawda, bo mam tutaj na myśli strączki. Myślę, że u nas w domach nie za często one występują, prawda, a są jednak taką podstawą tego białka, zamiennika białka zwierzęcego, prawda. Tutaj postać białka roślinnego, bo wiele osób się tym zraża, choć one są przepyszne, ja je uwielbiam, można z nich wykonać wszystko, nawet ciacha,
to jednak, kiedy włączymy je naraz do diety w bardzo dużej ilości, mogą wystąpić po prostu problemy gastryczne, tak? Mogą być wzdęcia, zaparcia, możemy czuć się ciężko, źle i od razu to odrzucimy, tak? A wtedy takie osoby o czym pomyślą? No to będę jeść tylko warzywa i owoce, prawda? I to już jest ogromny problem, prawda? Gdzie no, nie wiedząc co możemy jeść, wybieramy to, co od razu przychodzi nam do głowy. Dlatego na pewno na początek poradziłabym, żeby znalazł ktoś sobie takie pomysły, jakieś przepisy, co mu się wydaje fajnego, co by chciał spróbować. Niech je sobie najpierw przyrządzi. I jeśli już będzie miał kilka takich zaakceptowanych, to niech po prostu poczyta choćby jakieś takie właśnie szczegóły na temat tej diety i pomalutku wprowadza. Nic na hura, nic na raz, prawda, tylko stopniowo, pomału, a też zapraszam, czy do siebie, czy w ogóle do dietetyka, psychodietetyka, choćby na taką rozmowę, tak, żeby choćby dostać jakieś zalecenia pod siebie, pod swoim kątem, no bo też nie oszukujmy się, w internecie przeczytamy wszystko, niekoniecznie wszystko będzie prawidłowe i też ostrzegam przed naszą sztuczną inteligencją, też przyznaję, drodzy Państwo, też z nią pracuję, ale też robi błędy, prawda, więc jedynie możemy zaufać sobie i osobie, która gdzieś troszeczkę jednak się tym interesuje, a to też jest nasze zdrowie, prawda, jeszcze często osób młodych, dlatego nawet taka jednokrotna wizyta może dużo pomóc, myślę, a na pewno nie zniechęci, a wręcz przeciwnie, może zachęcić w takim racjonalnym stopniu. Chociaż pomału zbliżamy się do końca, a bardzo nie chciałabym akcentować niczego w sposób pesymistyczny na koniec, to jednak jest takie pytanie, które muszę zadać. Jakie choroby, które wynikają z niewłaściwego żywienia i innych czynników cywilizacyjnych najczęściej trapią obecnie nasze społeczeństwo? Z czego to wynika i jak temu zapobiec? Tak jest i tutaj tych chorób jest niestety coraz więcej i co gorsza one dotykają nawet dzieci. Tutaj na pewno do takich chorób można zaliczyć choćby nadciśnienie, z którym już boryka się bardzo dużo, choćby 10-latków w naszym kraju, co było kiedyś jeszcze, prawda, wiele lat temu domeną tylko osób dorosłych. Co więcej, mamy też korelację ogromną między wzrostem osób z otyłością, a wzrostem osób, które cierpią na cukrzycę, tak? Stąd od wielu lat intensywne diagnozy na przykład insulinooporności, prawda, która jest już tylko jednym krokiem dzielona od cukrzycy drugiego stopnia. Więc to na pewno też będzie bardzo istotny element. Tutaj też na pewno różne problemy krążeniowe, tak? Tutaj już poważniejsze, to i cholesterol podwyższony, prawda, czy nowotworowe, ale nad tymi już trzeba pracować dłużej i mam nadzieję, że nikt już nie będzie chciał, kiedy już obejrzy nasze spotkanie i sam postanowi, że będzie się po prostu zdrowo odżywiał, bo tych chorób jest coraz więcej, każdy organizm może reagować inaczej, nie każdy będzie potrzebował na to 20 lat, aby rozwinęła się u niego choroba, mogą to być 2 lata. To zależy, ile elementów mamy naraz, prawda, które mogą negatywnie działać na organizm, a druga sprawa, odporność samego organizmu, prawda, gdzieś organizm zawsze dąży do równowagi, ale w taki czy w inny sposób możemy po prostu mu ją zachwiać. Marzenko, i czy na koniec chciałabyś coś od siebie przekazać naszym widzom? No, myślę, że tak. I drodzy Państwo, wyobraźmy sobie teraz, żeby każdy z nas pomyślał, jakby w myśl sentencji, może jestem tym, co jem. I wyobraźmy sobie, czy siedzi tutaj pizza, czy mielony, czy schabowy, czy rosołek, prawda, czy może marchewka, czy pomidor, czy sałata, bo naprawdę życzę nam tego, żeby były głównie te zdrowe posiłki i żebyśmy się po prostu tym kierowali. Zgadzam się w pełni. Dziękuję Ci bardzo za interesującą rozmowę. No i cóż, życzymy wszystkim zdrowia. Jak najwięcej. Bardzo dziękuję. Dziękuję również. Dziękuję.